Nan dam cio mu? Pathian in damcah lungawi hnangam dainak thawn thluasuah lo pen lo kilveng cio hram seh. Kawlram ummi pawl hrangah thla kan lo camsak. Thla kan lo camsak lawng si lo i theidawk in mi pakhat cio in anmah le ti theidan cio in ramleng ah sum le pai bawmhnak siseh, government coyah hnen ah siseh, USA ummi pawl in US coyah government hnen ah le ramdang mah le umnak ram cio ah ti thei tawk cio Kawlram thlengawknak dingah an zuam cio timi kha kan za tein kan theih tlang cio dingah ka lo sawm duh. Kawlram i lawng si lo leitlun pumpi in tufang ah Kawlram harsatnak buainak ruangah hin thla kan lo camsak. Cun theitawk in lamzin ummi paoh ah lo bawm kan duh, lo telpi kan duh. Minung tampi cu politician kan si lo tikah thlacamnak le theitawk in sandah piahnak in seh, duhphorhnak in seh, telpinak bak kha active role kan play thei lo nain number one thupi zet cu thilnung hmunkhat thlarau hmunkhat tein Pathian ah thla ka lo camsak timi nan thei dingah ka lo sim hmaisa duh. Cun ramdang mi pawl khal in leitlun pumpi in Kawlram i harsatnak tuarnak kan lo tuarpi. Ramdang mi pawl khal in government in siseh, cun government silomi pawl kam in siseh, a phunphun in tufang ah Kawlram mi khi leitlun i top news a lo thlengawnak hrangah kan lo duhsak timi kha hmaisa nan theih cio ding ah ka lo sim duh i ka lo sawm duh. Thlacamnak kan lo bawm. Pathian in Kawlram ah remdaihnak thlentir hram seh. Kawlram ah Pathian in Duhdawtnak hi ramkhat dintlangnak thlengter hram seh. A uknak karzai sinsin sehla a min sunlawinak si hram seh ti thla kan cam mi a si. Leitlun pumpi ah thuanthu zaten ka thei thlu lo nain keimah khal America ram ah political science nenganzi tik pan in buai rangah degree rangah mi ka si. Tlawng ka kai lai ah cumi pawl hi international politics pawl ziangtin dictatorship sin democracy ah an thleng aw timi pawl cun ka rak zir i cun keimah thesis ka ngan mi khal kha political transition from dictatorship to democracy in Burma timi a si. Cumi ca ka rak ngan dai political science ka zir lai ati a rei thlang. Cun ah tu i kan ram ah buainak a suak tikah mipi pawl in ruahsannak a dik lomi kan neih ṭheumi khal kha fiang tein kan theonak ding ah siseh, cun cangveitu pawl in ziang ti ve kan fimkhur ṭulmi timi tete kha keimah kha 88 1988 lai i buainak a rak teltu ka si. Cumi dinhmun seh leitlun hmun tintian i kan hmuhmi thuanthu sin tawite kan thinlung ah in bawmtu si hram seh ti ruahsannak thawn caan tawite ka hmang i ka sim duhmi si. 1987 ah Mandalay University ah tlawng kan rak kai. Final exam cabuai kan tuah lai fang ah si. Cumi ahcun tangka zakhat an thi. Cu tikah cun cabuai kan tuah thei nawn lo. Exam kan tuah thei nawn lo i Mandalay ah sandah piah kan rak thok. Mandalay University ah. He na Mandalay kan rak fei. Cun ralkap pawl in rak kap hmaisa bik mi si. Cun kum khat sung hruaitu pawl he chet tiah Kawlram pumpi student movement an rak tuah i Kawlram pumpi ah ADA ah Nastain Kawlram pumpi cangvainak rak um i cumi hnu ah Kawlram pumpi kha tlawngpal an pit an pit thei cu sin ralkap in Nastain minung tampi a thah tikah minung thong hra tluk that an ti tlawngta kha. Cun minung thong tampi ramleng an suak i minung ziat that ti cakci kha zohman in cazin lak theih si lo i cumi ah buainak Kawlram pumpi rak thlengmi si kha tui mino tete pawl theiban lo nan pang sile tawite ka sim duh mi si. Leitlun ram thlengawknak kan zoh silen i a tawi zong in cu kan khai khom sile pahnih thlengawknak um i cumi pahnih lakah cun ziang si ti le cu total replacement kan ti ding i political language terminology hmanmi ahcun i Tui dictator pawl, ralkap uknak pawl kha vuakthlak i an neh silen, ṭang thei nawn lo i a tawpnak i an neh silen cumi kha thlengawknak um ṭheu. Opposition pawl in dodaltu pawl in dictator asilole military leader pawl kha cang thei loin an neh ṭul, thazaang in an neh ṭul. Cumi kha leitlun ah thlengnak um ṭheumi si. Cun a pahnihnak cu political transition, peaceful transition kan ti ning i remdai tein ralkap uknak a siseh dictator pawl khan anmah duh hrilnak in i opposition a dodaltu pawl thawn rualrem tein an rel tlang i thlengawknak a um thei ṭheumi kha pahnih tlangpi in a tawinak in kan khai khawm sile leitlun ah thlengawknak um. Cumi ah total replacement kan timi dictator pawl, ralkap pawl, dictator pawl kha caang thei nawn lo ding i votlatu an thuneihnak ken kawh thei nawn lo ding i votlatu cu a tlangpi thun ralkap thazaang thawi neh a ṭul ṭheo. Tahṭhim ah Saddam Hussein kha American pawl in an luh cil i ralkap pawl caang thei nawn loin amah khal kha leikaw sung ta an neh. Gaddafi Libya Gaddafi kha opposition party pawl in tapung pawl in an neh i kadin amah dodaltu pawl in an neh ramdang bawmnak thawn. Cuti vek kha a rak si. Cun Afghanistan ah sile cu American pawl an lut i khatin Taliban pawl kha caang thei nawn loin American pawl in le a dodaltu pawl in an tuah, opposition party pawl in. Khakha thil um ṭheumi a si. I pakhatnak kan malte kan vun sim bet sile tui 1988 lai ah khala khan American in American tinbawpi Kawlram tikulh ah thleng zo ti vekin thu an rak simi khami kha i a dik lomi rak si. Cutikah minung tampi in ruahsannak an rak neihmi kha thupan men a rak si. Cun tahṭhimnak UNO in ralkap rak thlah ding ti vek pawl khal kha an rak sim, an ruahsannak rak nei ṭheumi kha a dik lomi si. Nengaji politic ti vek ah leitlun ah thubuai um tikah thu tampi khi Kawl hala tari nan ti Kawl pawl in thu fiang fai lomi khi nan thilong hnai hnok lo ding nan ruahsannak nan thumok lo ding kha thupi zetmi si. Cun ziang vek thil a cang cun leitlun ah thil a cang themi ziang vek si timi kha fuang te fumfe zet i kan cik fel hnu ah kan ruahnak kan ṭhumoi kan cangvai dan khal kha kan ruah thiam ning a thupi zet. Tu fang ah tui a zate pum pum i thleng ding in cu ralkap uknak hmawm kha once for all kumkhua hrangah kan thleng ding i democracy ram ah kan tuah ding timi kha tampi duhnak a si. Cumi cang thei ding in cu total replacement kan ti ding i thleng cu Kawlram ah tui sandapia du pawl seh du tu pawl le ramdang thazaang thawn atu le cun tainda hriamhrei kaitu pawl cuisin elected MP pawl siseh cun ramdang i an tel lo silen Kawlram sung lawng in cu a ol lomi a si. Cudah cun tufang ah ziang vekin ramdang an lut thei ding tahthimnak UN Security Council te an lut thei pei maw? UN Security Council in UN in peacekeeper ralkap pawl kuat hai sila ti vek pawl a cang theimi si. Cun US in teh ralkap an kap pei maw? Ralkap in an rak thlah pei maw timi pawl khal kha cumi kha thil cang theimi a si nain tuah thil tampi a karlak ah khan a feh ṭulmi. Kawlram an buai tuk kha ralkap hei thlau ti meimei in zan khat thil thuat thil cang thei si lo ti kan zate kan thei ṭha. Cun ziang ruak ziang ti vekin UN Security Council in i Kawlram ah ralkap an kuat thei timi cu UN Security Council ah ram 15 an um i cumi ah veto power neitu minung ram panga an um. Cumi ah China an tel, Russia le China an tel. Veto power in Security Council in resolution an tuahmi cu binding resolution an ti. General Assembly i decision an tuahmi pawl resolution an tuahmi cu binding resolution an si lo, recommendation fangfang a si. Security Council in ram 15 in cumi ah veto power neitu ram panga an um i cumi lakah Russia le China an tel i cumi resolution an tuahmi kha Russia le China an duh lo le an va thla thei ringring. Curuangah tui Kawlram khi UN Security Council in Kawlram ah ralkap an kuat pei maw timi a si ahcun tu tiang dinhmun ahcun China pawl an dinpi, Russia an dinpi ruangah UN Security Council hmangin Kawlram ah ralkap an thla ding dinhmun kha a thleng hrih lo. Cun leitlun thuanthu kan zoh silen UN Security Council in UN peacekeeper ti vek an thlami cu minung a ting tel, a million tel an that awk hnu lawng ah a si ṭheo. Minung tampi thisen an luan hnu ah a si ṭheo. Curuangah tui sandan piah protest duhphornak um ti vek men ah khan an kuat dah lo tluk a si. Curuangah khami kha tu Rwanda ti vek ahcun Hutu le Tutsi miphun le miphun an that aw ti vek pawl ti Yugoslavia ti vek pawl, Russia ti vek pawl, ramhrek pawl i an thlahmi kha Afghanistan peacekeeper ti vek pawl kha Nasten civilian casualty um tikah minung tampi an thih hnu lawng khan kuat ṭheo ti kan theih ṭha. Cun ICJ tivek pawl kha tu Kawlram case a um lai ICJ in tu i an in te an suaimi case a ummi cu Yakhain ram i Rohingya pawl an tuah mi par ah thu case a ummi si. Ani pawl nih tin ICJ International Court of Justice pawl nih pek an tuah thei ti silen cu tui ralkap hotu pawl te an suai thei court an king thei asinain khami kha atik cu reipi fact finding an tuah hmaisa ke cumi case pawl kha court an tin ning sita tha chun tip thil cang thei mi si lo ti ka zaten kan the tha at kum tel si lo mana thla tel rei tu. Cun American in teh anmah te lawng in UN Security Council tel loin America in teh anmah te Kawlram an kap thei maw ti cun kap thei ko. An rak tuah theu. Yugoslavia pawl ramdang an lut cilmi kha cun Iraq tivek pawl ti cun Afghanistan tivek pawl UN Security Council in kap u a ti loin anmah te American pawl an kap thei ko. Cumi ding ah cun ziang a tul American interest kan ti ding i American nih an rampi hrangah ziang vek si himi hi an buaipi an kah sile an thleng awk sile ziang an hrangah hlawknak um ding an international an policy pawl ah seh an national security hrangah ziang si himi uknak pawl in hnainawknak um timi pawl kha fiang tein America government hmanh ah president da duh tawk in ramdang ah kap thei lo amah Congress i approve tool timi kha declaration of war an ti ral suah ding ahcun cumi kha a si ruangah tui a process kha thasun tip sunah American ralkap Kawlam kiang ah thleng zo South Asia thleng zo ti pawl kha makate rampi pawl kha an kap dah lo mah lawng te cu bom panik pa thlak vek ka poi lo mo khami tiang chan tuah thei ko ta timna Bill Clinton in Afghanistan hlan lai 1998 ah bom a rak thlak te vek pawl kha khami tete kha cu thil cang thei mi asinain rampi thleng ding tiang i kap ding cu Congress tiang approve an tuah tul ral do ding cu khami kha kan zate kan thei ṭhan. Cumi tiang dinhmun kha kan thleng hrih lo. I cun a thupi zetmi cu tui America lawng si loin Kawlram a duh lotu Kawlram dictatorship a duh lotu pawl a pehtlaitu pawl tu England tivek German tivek pawl maw France pawl cun American pawl kha coalition opposition party pawl in Kawlram a duh lotu pawl in fiangfel tein rualpi an tuah thei coalition alliance kan an din thei a ṭul. Cumi pawl khan Kawlram zeitin action kan lak ding himi hi mipi duhnak ve rampi ukawknak a thleng tengteng ding ti commitment tumtahnak an nei lungrualnak an nei an ṭuan tlang ding kha thupi mi si. So thupi zima cu opposition party pawl kha tui Kawlram a duh lotu pawl hriltlimi MP pawl ti ve khal khan cakzate international politics ziang kan tuah ding timi khal kha an thei thluak an hman thei ṭul. Kawlram ralkap kha meithal thawn nan neh lo ding zo hmanh kan neh thei lo ding ti kan thei. Cun Kawlram ralkap pawl kha thazaang kan neh lo ding. Asinain thluak man a ṭul. Cumi ahcun 1988 lai ah MP tampi hriltlinmi pawl asilo 2010 sungah asila hriltlinmi tampi pawl kha cun kha tampi Kawlram sin MP hriltlinmi pawl hlan ah Kawlram ralkap pawl in an rak dawi suak an rak kai timi kan hmuh. Cun Kawlram sungah a harsami buainak pakhat cu sila opposition party lakah international politics level tiang i a theimi fimthiamnak a neimi kha thluak fimnak a neimi international politics a neimi kha cumi kha a play game play thei tu kha minung tampi kan rak ngei lo. Cu tikah Dr. Tivek tla sibawi tla an si sibawi cun ṭha ko thiam ko silam an thiam ko nain politics international politics ah khan tampi tlaksamnak an nei timi cu practically thuanthu kan hmuh mi si. Cun hrekhat ti Kawlram ah zalen politics tuah theinak um lo international politics ah level tiang in key holder pawl ziang ha key a si timi kha a theitu minung kan rak nei lo mi ruangah khan a si. Cun atu fang ah atu pi mi cu i atu i kha vekin ralkap in Kawlram ha an kap pei maw kap lo ding timi khi lenglam i thusuak neuhneuh vek khan nan thinlung lo hna nok lo ding kha nan zate nan fimkhur a ṭha. An ruahnak men an simi siseh tui khami kha kan fimkhur a ṭha. Kawlram in America nih Kawlram a kap ding ah step ziang vek um timi kan theih ṭul. UN in Kawlram a kap ding sa ziang step um khuitawk pawl in ziang pawl decision an tuah hmasak ṭul timi process kan thei lo selen kan ruahsannak kha a dik lo pin kan ruahsan sele khami kha thil ṭha a si lo mu. Kan hrangah ṭhathnemnak um lo, ruahsannak um lo pi kha kan rak ruahsan rero kan hrangah ṭhalo mi si. Cun asule kan i te cuti kan ti tikah tui protest duhphornak kan tuahmi pawl te man a nei maw ti si ahcun mhm man nei ko. Duhphornak langhtermi kha man a nei ko timi kan sim duh. Kei tla ka kut pathum tungin Kawlram ah thlengnak um seh CDM ka lo din PC timi ah khan ka rak sim nen mu ding. I Kawlram ah thlengnak um ding in mi leitlun pumpi awareness kan ti ding international awareness siseh cun ralkap pawl ah khan mipi nan duh lo zia kha an fiangnak ding ah protest duhphornak langhtermi kha man a neimi si. Cun CDM movement kha government function the lo ding an tuah tikah cun khamin tampi man a neimi si. i hmual a nei zetmi a si timi kha kan zaten kan theih a ṭha. Asinain khami duhphorhnak lawng kha a tawk lo timi kan zaten kan theih. A dunglam ah political key player pawl kha tu MP, elected MP pawl, party pawl le cuisen ethnic armed group pawl timi political segment mo political group i force mo kha combine pawl komi kan neh the ding kha thupi bik mi si tu fa cun jiang khalo len 2020 election kha Kawlam Kawl ralkap pawl in an vuak thlak zo tikah khami kha kanmah party lawng tiah tu fang ahcun ral do awknak san lo miti hrut kan tul raltha kan tul te kan tum a chak kan tul timi thein opposition party pawl khan thazaang hlawm khawm the ding kha tapi Kawlram sungah ti cun tu fang ah thupi Kawl pawl khalin an ruat tul mi cu kum 70 sung Kawlram ah ral do awknak a um zo i cumi hi ziang a hrampi bik ci sila cu Kawl pawl in tainta pawl tlangparmi pawl kha nam bet i ukawknak kha hmawm an laksakmi hi a ruang ah a si timi kan zate kan fiang a ṭha. So Chin ram ah ziang ruangah elected MP an nei nain NLD election an neh nain ziang ruangah Chief Minister an hril thei lo. Khami pawl Kawl pawl la khal an lungkim ning cu Chin ram ah Chin pawl mah te lai rel ha si. An nunphung a dang, an biaknak a dang, miphun dang an si. Ram pakhat kan kom kho nain Chin duh dan vek in nung ha se ti kha Kawl nei nga ji politician pawl an pom the tu lam mipi pawl khal in culo le thisen a luang rero ding tu vek in an tap rero lai ding timi kha thimnak in rampi uk lai ding timi an thei tu. Sian ram ah anmah Sian miphun dang an si, Kawl an si lo. Kachin ram ah Kachin pawl cu Kawl an si lo, an tong kal dang, an nunphung ka dang. Cumi kha 1948 lawng ah a komomi ram din khom kan si timi an thei tu. Karen pawl kha miphun dang an si, Kawl an si lo, an tong kha dang, an nunphung ka dang, an rawl eimi kha dang, cun an ram kha dang timi kha kan pe zong rawng khami kha Kawl ralkap pawl lawng si lo, Kawl mipi pawl khalin tu MP pawl khalin tlawngta khalin nu khalin nauhak khalin phungki pawl khalin thei ding mi Kawlram pumpi ah khan ke hi kum 70 sung Kawlram pumpi hnuk thlatu leitlun tuan tuan hnuk thlatu dinhmun ah kan thleng zo ruangah tainta pawl anmah te u ko hai seo ram din khawm in kan dining federal government system in sana central lawng ah khan kan pehtlai ding timi kha ruahnak fiang tein Kawlram mipi pawl an neih then an theih then kan zati kan sim fiang kha thupi mi si. Cu a thupi bik kha tu ah movement hi ziang ha si timi fiang te kan neih ding a thupi. Tu ah Kawlram i 2020 election kha NLD an neh hmaan ko. Cumi kha Kawl ralkap pawl in an an laksak i an pek duh lo tikah an laksak tikah ziantin kan tuah ding. Kan tumtah bikmi kha 2020 i election kha peha sal hai seh timi si maw? Asilole cumi lo ah te thil dang kan tumtah mi fiang tein opposition party pawl khan fiang te kan ruah ding kha pi mi si. Cumi laifang ah ziang ti in thazaang Kawlram ralkap pawl an uknak hi an kut sung ihsin vuak thlak thei ding in ziatin ha kan neh thei ding timi kha zapi ten khami kha caan an ni te an thinlung siang sang ka ong aw ziang vek tein an ni khal kha himi hi an dinhmun si ti fiang te kan theih tha. Sinan khatlam ah ram opposition party pawl in ralkap thazaang hmang seh, mipi thazaang hmang seh, leitun thazaang hmang seh, khami kha an dinhmun kha zaten kan tawptir thei maw? Himi caang thei nawn lo ralkap kan tuah thei maw timi fiang te kan kan an theih tha. Caang thei nawn lo tuah thei sile cu rel ding um lo. Opposition party pawl an duh duh i ram uknak thar tuah ding a si ko. Sinain number one option kha cumi cu leitlun pumpi rampi thlengawknak ah total replacement timi kha tui a lalai dictator pawl ralkap pawl kha caang thei nawn lo an vuak thlak, anmah kha thawng an thlak, an kai, hrekhat ram dang an tlan khami dinhmun kha si. Kan zaten kan theih ding cu Kawl ralkap pawl cu thuanthu tampi nei. Khualan lai Kawlram independent hlan in Kawl siangpahrang san lai sin unau khat thuneihnak a that mi nu le pa kha tha tha awk poi ti lo pawl an si. Thuneihnak khan cumi kan zaten kan theih. Cun Kawlram ralkap pawl cu 1962 sin Kawlram uknak an lak tikah brutal, the most brutal of military regime kan ti sile a sual lo ding. Leitlun ah ngilneihnak zaangfahnak a nei lomi mipi zaangfahnak a nei lomi ralkap an si. An thuanthu kan thei cio ko. Million hlan lai rak zo si rak tong dak tu ka million 48 kan mi million thum kan that loi 40 million 45 kan um le tawk an ti men si. Tu million 52 kan um sile million hnih thi thlu khat sala million 50 ma cun poitinak nei lomi thisen luan kha poitinak lo nei lomi thuanthu an nei ti kan zaten kan thei. Curuangah ziangtin himi hi kan neh the ding lamzin par zawh kha ṭha maw ṭha CDM ṭha maw ke khaman ruap kham pawl san a nei ko sinan khami lawng khan a tawpnak si lo ti fiang te kan thei tu. Cumi kha pakhatnak ah total replacement timi cu vuakthlak theinak ding ah cun lamzin zawh lawng na neh lo ding, CDM lawng nei lo ding, international ralkap pawl an ṭul ding, international politics ram cakpi ram cakcet pawl kan ṭul ding. Cun America nih telnak ah tu economic sanction an tuahmi kha tua President Joe Biden khalin a than zo. Economic sanction kha Tui bik takin Kawlram ralkap pawl i million pawl i an tangka sumpai hmanmi pawl kha billion ziangzat si kha an frozen an ti hmang thei lo an suah thei lo an tuah. Khami khan Kawlram ralkap pawl cu alu ban pawl khi millionaire company owners pawl millionaire an si tikah million tuk tuk an si tikah economic sanction kan an thuan thu kha an hanok thei lo. Mipi pawl khan na sawn theo mi tu lan bek kan zoh silen no. Tiah economic sanction an tuahmi khan Kawlram ralkap pawl in an thuneihnak khan thla lo ding cu fiang tein theih cia mi si. Asinain ziang mucin cu an na an cak lo ter. Cuna China ti bek pawl in dunglam ah Russia China pawl an dinpi tikah cun khami khan ziang mucin tui an mah in an sim dan bek kum khat sung kan kut sungah thuneihnak kan kai ding an ti ve khami kha an kai themi a si. Cun a pahnihnak peaceful transition kan ti ding. Leitlun rampi uknak dictators pawl an thlengawknak hi rampi uknak dictator pawl hi ziangtin an thleng cu peaceful transition timi cu anmah thuneitu ralkap uknak dictator pawl le kami opposition party pawl rel khawm in i ziangtin hna thlengawknak kan cu thlang a si tiah kami an tuah theumi kha a si. Cumi an tuahnak ding ahcun third party pawl an tul international intervention kan ti ding i hriamhrei lam si cuang loin ramdang i sin hi tawk i Kawlram thlengawknak ding ah Kawlram thlengawknak ding ah relpitu kan ti ding maw kha pawl kha an an um le an um theo ramdang ah an a dan a si theo kha pawl kha culo cu anmah pahnih lawng kha ti ton awk khi thil harsa zet a si. Cumi ding ah cun ziang a thupi ti le cu a tlangpi thu in tui ana kaitu ralkap an si khalen dictator an si khalen cumi pawl in anmah duhdan anmah sahimnak kha an ruat tel teng a si. Cumi ding ah 2008 constitution an rak tuahmi khal kha anmah ralkap pawl sahimnak ding ah a thupimi cu Daw Aung San Suu Kyi rak simmi kha ziang rak sim dah ti le cu i Kawlram ah nangmah thuneihnak nei lo yin tuah ding ti le cumi cu dan i coyan dan vek na rel ding si tikah ralkap pawl in anmah kha thong a thatu ding le anmah kha ramdang a dawsok tu ding an tangka neihmi pawl laksaktu ding kha ziang anan pe dah lo ni ti kan theih tha. Peaceful transition ding ahcun yang khlen du khle du lo khle thuan thu sia ta mi pawl kha Kawl ralkap pawl i an mah sahimnak tu rak criminal an rak neihmi pawl thuan thu sia an rak neihmi pawl kha tan tan anmah khal kha Kawlram ah tha tein role an play nak ding hmun pek in a rampi ah ralkap an sinak kha dignity nei ti dinhmun an neih ding lawng khan cumi peaceful transition remdai tein ram thlengawknak kha an duh thei ding kha a si. Leitlun Kawlram thu ka sim so leitlun hmun dang ah thil a cangmi mu cumi kha peaceful transition ding ahcun remdai te ram thlengawknak ding um ding a si ahcun tui thuneihnak an kut sungah kaitu dictator pawl seh cun ana sin ralkap pawl an seh anmah kha siatsuahtu si loin ram ukawknak thar a thlengawmi kha anmah siatsuahtu si loin ziangmawcin humhimawknak an nei anmah thuanthu kha thazette thuanthu thlengawknak ding kha cumi kha an duh theimi a si. Cumi vek kha thil a cang theimi a si. Cumi dingah cun tui ruah dingmi cu tui ralkap pawl lawng si loin NLD tui elected MP pawl in seh ziang ti vek in ha thlengawknak kan pom thei ding timi kha anih khali an cohlan thei. 2020 election ah kan kir sal lo cu thil dang ziang hmanh hril ding kan nei lo an ti lel silen te 2020 lai anmah opposition party Laitlang ah sile tathimna party dang pawl an te an bawm thei kem cun Kawlram sungah party dang pawl an bawm thei kem silole Tainta pawl an bawm thei kem tulan kum nga sung NDL pawl Kawlram an hruai okay khave kan hruai la la ding sile Kawlram Tainta pawl in Chin Kachin Karen pawl in te tapung pawl in te an lungkim kem khami dingah tu hi vek cang vai na um mi kha timi kha politics an play thiam ding kha thil thupi zet mi si. Cuna cun peaceful transition ni Kawlram ral pawl kap pawl thon ruat tlang fe ding kha asia cun cumi tiang kha an ruat tel a tul. Sinan tu lolo se cu NCA pawl khalin thu an suanak vek silen tui Kawlram ralkap pawl thon ziang man thu kan rel lo ding an ti tikah khami kha lolo se lala ziang man um lo kan ti ding Kawl tong kan sim sile ma. Cumi kha a dinhmun a si i atu i kan zaten Kawlram chungah thla kan cam cio ziangtibekin rampi thleng awk thei ding timi cu kan zate thlacam cio men si. Cuna nan umnak cio thla kan cam i cu tikah tu lai fang ahcun khua kan ruah ding tampi kan zir ding um Kawlram i ti a ummi lawng si loin kan zaten leitlun pumpi in ziangtibekin himi ram a thleng thei ding timi zir ding tampi kan nei. Thuanthu siseh tu a cang reo lai mi khala kan zir awk ding tampi kan nei. Hmasa kan theih dingmi cu Kawlram ralkap pawl in kanmah kan lal lo kanmah thuneihnak kan nei lo si ahcun kanmah i duhmi party pawl an lal lo si ahcun Kawlram ah siathluk le poitinak an nei lo tinak si. Cumi lungput kha Kawlram mi pawl in kan thleng tawn mi si. Kanmah party, kanmah hrinhnam, kanmah pengmi, kanmah Baptist pawl, kanmah Presbyterian pawl, kanmah Hakha an lal lo ahcun, kanmah Falam lal lo si ahcun, kanmah Karen an lal, kanmah Kachin an lal lo si ahcun, kanmah LLD, kanmah Chin Party, kanmah Moon Party an lal lo si Kawlram set thlu set ti dinhmun tiang kha ruahnak kan nei lo ding kha thupi mi si. Cun rampi thleng ding ah ziangmi ha thupi timi kha ruahnak kan nei ding kha thupi. Cun tufang ah ka vek kha tui kan zate kan do tu Kawlram cu ramfra i kum reipi a uk zomi si tiah corruption kan ti ding. 88 bualai ah ramdang ah tampi in suak tikah leitlun pumpi in tangka million dollar, American million dollar kum tin te a million million kha Kawlram hrangah budget an tuah mi si, an pek ring ko. NED ti vek pawl khal in cun tu khala American million tampi Kawlram hrangah budget an tuah zo. Cu lai fangah thil a um theumi cu Kawlram ah khan Delhi ah khan rak um dami cu NGO pawl in Chin refugee pawl kha dawr onnak ding an tuah i an pe, tangka an pe, an dawr kha an rei hlan ah a hlo the, an thilri kha a zuartu mu ei maw zom na ei maw ti kan thei lo kha vek kha rak um dah thuan thu. Ramdang i kan harsat lai fangah in bawmnak kha harsattu mipi hnenah thlen a ṭul. Cun khami eiruknak kan ti ding hi mipi pawl i Kawlram mipi aan hainak bawm ding in ramdang in tangka an bawmmi pawl kha khami rak eirutu pawl kha cu tu Kawlram ralkap pawl than danglamnak an nei cuang lo, opposition party an tel khal ti kan theih ṭha. Cun tu vek buaina ai fangah khan kanmah i tribal mindset kan ti ding i tahṭhimnak tu i Kawl ralkap pawl cun NLD pawl an lal hna kan cu Kawlram pumpi set thlu ha seh poi ti lo nak thinlung an neihmi vek thinlung kan nei lo ding kha thupi mi si. Cuna mizapi te ṭhatnak ding, Kawlram pumpi ṭhatnak ding ah kanmah party tengteng si lo khalen, kanmah Laimi si tengteng lo khalen, kanmah kauhran, kanmah pawl si lo, kanmah unau sungkhat, kanmah hlawknak si lo khalen rampi ṭhatnak ding kha hmalom saupi kan ruah the ding kha a thupi mi si. Cuna tu fangah tawite nan hnenah i tuzing ah thinlung ummi kei tlak ka ser zetmi tu tiang February ni khat sin tu tiang pumhan te a kel ten ke that thei rih lo ti ka thinlung i hna hnok tuk ziang ti le keimah rori Kawlram uknak hnuai rak ṭhang mi ka si. Cun Kawlram ralkap uknak ziang tluk in a na timi ka rak thei. Kan khuate kan rak um i cutikah khuate ah ralkap pawl in keimah an kuli tlak rak phur dah, anmah kiang ah rak um rero dah mi ka si. Cun Kachin ram kan feh lai ah khuate tla an rak urkang ṭhemi ka mui mitthli tla in minung ruang an thahmi ti vek pawl rak hmu dah tikah khan i ka mitthlam ah a lang ringring lai. Cutikah cun kei hmuh ka thaw thei lo, thla ka cam. Theitawk in kan lo bawm ve nain kan i rawngbawltu le mipi dinhmun in i kan tuah theimi kha malte si. Sinain hitawk politician pawl leitlun hmun tin tian khalan zuam cu cumi lai fangah kan zaten i a thupi zetmi cu kan i Laitlang tla cu minung malte kan si. Tui Laimi dinhmun in kan sim slen political force kan ke ningaji in a kha kan build up the ding kha thupi zati. Tua ta thimna 88 lai ah a rak suakmi si Tlawng Chin Student in sin a rak suakmi CNF kan ti men ding ti. CNF tla rak mi, CNA tla rak mi khatika ne te bik cu kanmah Hakha, Thantlang, kanmah Falam timi bial maw khami peng peng thinlung khan mi rampi political power sak zet ding kha, force sak ding kha a hnuk thlak thu mi kha tu vek ah ruah ding kan nei mi cu, okay, kanmah Hakha kan lal lo si cun Kawl pawl in uk sawn seh, kanmah Falam nih kan lal lo cun Kawl pawl in uk sawn seh, kanmah Tedim mi kan lal lo si cun Kawl pawl in uk sawn seh tuanak ruahnak kan nei lo ding kha thupi mi si. Ningaji political power force kha Kawlram pumpi khalin kanmah Kawl pawl in China pawl kan lo uk lo nakin Kawl pawl ralkap khan uk sawn seh ti ruahnak kan nei nawn lo in ziang khalen miphun tin tian kha Laimi sile Laimi lakah the whole Chin state Chin minung pawl kha lungrual ten Zokham, Matu, Falam, Tedim, Mindat sile kan unau ve kan ruah thei ningazi party cu dangdang nan um hmanh ah tuvek caan ah party politics loin cun kan rampi miphun politics kan nan play thiam ding kha a thupi mi si. Kawlram pumpi khalin ruah ding mi cu Kawl pawl khalin ke Tainda pawl, miphun dangdang tlangpar mi pawl, Kawlram mi miphun hmuahhmuah, Kawl pawl seh, Sian Kachin pawl seh, mah te ukok theinak ka nei cio seh, mah te lairel theinak nei cio ha seh, asinain ram dinkhawm dinhmun in kan pehtlai thei timi ruahnak kha nauhak te bik upa tiang phungki pawl tiang an ruahnak an neih thlo ding kha thupi mi si. Cu lo i Kawl pawl in Burmanization timi ruahnak nei in Laitlang ah Kawl cong long Kawl tong ca long zir hai seh, Laitlang ah Chin pawl in Kawl tong long zir hai seh, Kawl thuanthu zir hai seh, Kawl pawl in zir hai seh, Kawl thuam hru hai seh, Kawl lungzi hru hai seh timi ruahnak an neih sung paoh cu Kawlram ah a dai chuang lo. Tua hin NLD NLD kut chungah uknak lalnak kha pe hai seh, a dai chuang lo. Kawlram buainak cu a tawp dah lo ding timi kha Kawlram mi hmuahhmuah a te bik a tum bik tiang an fiang thlu ka thupi mi si. Laimi Chin in si ruah Chin pawl in anmah thuanthu zir hai seh, anmah tong in anmah lak i mifim pawl in uk hai seh, hruai hai seh, tlawng khala zir hai seh, nunphung ka nei the hai seh timi zalennak kha an pek lai hlan lo. Pathian i miphun tin tian Kawlram miphun tin tin a pekmi zalennak kha ruksak siatsuahsak a si sung paoh cu Kawlram ram daihnak thleng dah lo. Cumi khan zaten kan theih tak. Zumtu na pawl Pathian zumtu kan si ve kan thla kan cam ding ne ti ve lo cha ding mi cu ziang vek dinhmun lak la buainak harsatnak lakah Pathian nih kut chak alang run buainak tlunah thunei ti cu Pathian a si. Kan Christian kan si ruangah Christian zumtu Pathian kan Pathian kan hnenah kan sungah ummi Pathian nakin a cak sawnmi leitlun ah uktu ziang hmanh a um lo. Cuna cun kanmah zumtu pawl in thla kan cam i Pathian i duhmi in kan ram kan hruai maw, zalennak kan neih tikah teh Pathian duhdan kan hmang maw timi kha fiangte kan hman thiam ding phi. Hrekhat cu taksa damnak an dui, miti dam thei um ti an tlan ciamco i taksa damnak sin damnak an ngah, thla an cam i hallelujah an dam tikah cun ziang cang an taksa kha Satan hrangah sual tuahnak an hmang, Pathian hrangah hmang lo khakha Pathian a duh lo mi si. Cu hnak dam zet i Pathian thei lo i sual nan tuai Satan hrang nan taksa rong pumpi na hman hnak hi na nai i kun pa na Pathian hnen ah thla cam Pathian a duh sual mi si. Na ṭawn ṭai Pathian na ṭul zet kha na pumpuar na lian zet in hngal zet in mi hmuh suamtu na cang hnak in na fra niang ni lamzin par tarong sa te Pathian a thlan cam Pathian duh sual mi si. Kan i Chin Christian pawl hrangah cun yang kan ruah ding zalennak i Kawlram ah Tahan ah Falam ah Hakha zalen zetin kan um i cumi zalennak cun sual tuahnak kan hmang hnakin harsa zeting te Pathian kan kau kha Pathian duh sawn mi si. Zumtu na pawl zalennak kha pek tlak i Pathian mun salam hmang thiam ding dinhmun kan si tikah Laimi Laitlang zalennak thleng ding kan zate kan thei keo. Laimi pawl in kan politician pawl in seh kan biaknak hruaitu pawl in seh zo khalin Laitlang ah kan zalen tikah Pathian hmun ah kan Chin National Day kan tuah tik khalah saluro siloin cross kha upatnak kan pek i cun zupu nakin Pathian hallelujah kan ti Pathian hmin kan thangthat thei. Government hruaitu pawl khalin politician pawl khalin rampi hruaitu pawl kan ram ah Christian ram ah Christian ram kan si ti ralhrit an dinpi ngam i Pathian kha an sal i Bible par an kut an suang eiruknak um lo rampi ka hruai ding mipi tangka pawl keimah private zal sung a lut lo ding mipi hrangah hman a si ding mipi thuneihnak hi keimah bulpak i lalnak ka hmang lo mipi luatnak ka hmang ding mipi kilvennak ka hmang ding an ti thei ni ah Pathian in zalennak in pek ding ka zum si nan zum ve ka kan ruat ding maw kan politician pawl ziang party nan si khalen cozah thuneihnak mipi thuneihnak pek mi si mipi um lo cozah um thei lo mipi hrangah democracy timi cu mipi in mi dinmi mipi hrangah dinmi mipi kilvengtu ding mipi riantu dinmi si. Cutikah democracy kan duh kan ti silan cu khai hruaitu pawl in Pathian number an ret upa bik an ret Pathian khan tlun an ret co dan an tuahmi hmuahhmuah seh co dan vekin tangka an hmannak ah thunen an hmannak kha Pathian hmun sunlawinak le mipi riannak an hmang tikah Pathian hmun sunglawi an hman theinak tikah Chin National Day kan tuah tikah cozah kan ran tikah cozah budget kan hman tikah department ṭuanvo kan pek awk tikah thleidannak i mah bulṭang hainak suan dingfelnak i mipi rualran tein Bible Pathian thu kha an nunphung suan a hmang i an dan constitution a hmang i an khuaruahnak sung constitution hmang i in hruai theitu kan um tikah kan ram ah zalennak kan ngah ding si. Zumtu unau pawl, nan beidong hlah u. Pathian zumtu kan si. Kan taksa cu ruangpum cu thawng in an thla thei men nain kan thlarau cu luat ringring a si. Kan taksa cu hmin sek ko in tuah thei men. Thuphan in puh thei, thawng in thla thei. Asinain kan thlarau thawng in thlak thei lomi kan sungah um si. Zumtu unau pawl tu cun ah thla lo camsak. Cun atnak cangvaihnak in cangvai loin fim zetin Pathian in fimnak an pek min. Cun leitlun ah Pathian in mifim mithiam kan kiang a renmi pawl kha zo kha cohlang thei kan zuam khi u. Hakha an si le, Falam an si le, Tedim an si le, Matupi an si le, Christian an si, kan zaten Khrih pumkhat kan si. Pathian pakhat kan bia i kan mission cu na ṭuan cu leitlun Pathian uknak karzaiter ter ding a si. Kan domi Satan uknak le thim thuneihnak, diklonak, felnak, eiruknak, thleidanawknak, huatawknak pawl kan domi si. Cun kan zaten kan tu vek ah cangvainak kan tel tikah Kawl kan huat ruangah si lo, ralkap kan huat ruangah si lo, diklonak kan domi si. Diknak in Pathian ṭihzahnak, Pathian thu vekin leitlun ah um thenak ding si timi kha kan ruahnak ah zaten hngataw in thla kan cam veng, thla kan cam in kan zum ke thla kan cam in kan kan zum lo la la cu kan ngah cuang lo ti kan theih cia ṭha. Zumnak in nitin te nungmi kanmah bulpak kan democracy kan thok zo. Nang te na thok zo mu. Kei tla democracy ka thok zo kan sungsa. Ka nupi ka fate ken ka uk nawn lo. Anmah rian tu ding ka si. Pathian hmuihmel keng an nun thenak dingah keimah thoi pehtlaimi hmu ah kan hnaṭuan ti kha zohhmanh kei ukmi ka nei lo. Keimah te uk ding lawng ṭuanvo ka nei. Ke cu rian tu ding ka si. Pathian i pek zat thuneihnak, Pathian i pek zat damnak canak fimnak hmu kha rian tu ding. Tu cun kei thu ka simi hi nanmah ka lo riannak a si. Pathian i pekmi fimnak theihnak hmu kha tangka pek a lakin nan hlawkpinak ding ti ruahsannak thawn ka lo riannak in kei hi nan hnen a thu ka sim a si. Zumtu nau pawl, nangmah in democracy na thok thei. Nan innsang in, nan kohhran in, nan committee nan phun lakah rualran tein zovek Pathian minung kan si len. Politics kan sim sile Laitlang Hakha Falam tim lo, ziang pa tim lo. Pathian in pekmi hruaitu kha fimnak thoi, duhdawtnak in, dingfelnak in ram hruai thei ding Pathian in hriak thimi kha kan cohlan thei ding kha a thupi. Atnak san sin tlan sanin tribal warfare thleidannak kan i politics ah Hakha Falam Tedim kan i cumi party khami party ti hna in a caan a um ko e politics in party cangvaih caan um tu ve kha party cangvaih caan si lo. Paul ti cangvaih kan i Presbyterian kan i Baptist ti cangvaih caan si lo. Kan zaten tumtami pakhat ah kan ram ah remdaihnak thlen thenak thlacamnak an si, kan ti thei cio sumpai thawhnak an si, lamzin pa zawhnak an si, coyah leitun pumpi pehtlanak si, kan ti thei cio kan ṭangtlang thinlung hmunkhat thlarau hmunkhat te Pathian hmun suranak kan kan ṭangtlang tin kha nan hnenah thu tawi te ti sin lo cha ding. Pathian nan zaten thinlung hnangam daihnak thon lo kilven zumnak i a nung theitu nan sinak ding thluachuah lo pe ciang hram seh. God bless you. Bye bye.